Айтайын сізге хабер, 7 яшны толдырдым. Ағамлармен берапер мектепке мен yol алдым. Анам, бабам yanımda, гүлдестелер elimde. Vatanımda yaşayım, nasıl baktlı insanım. Мен мектепке ашықам, очаммен танышмаға. Огретсің мана тез-тез, оқымаға, yazмаға. Ne için көпчек айлана? Ne için Соня yıldızlar? Ne için қар, yağмur яға? Қандан шыға бұлытлар? Мектеп білгі дерясы, о деряға чумарым. Çok meraklı sorularga elbet cevap taparım. Kemerde tapmaca айтам, kemerde sadece şiirler. Tanışayıq, adım Edim, лайки қой.